Hetshi tshiḓeli hetshi hetshi tsho no pfi yellow mukana o ḓa zwavhuḓi ndi uri o ndeludzela mushumo buphuthi heḽi ḓambatshekwe heḽi tshiḓele hetshi matshimba ṅwana haya o ndeludzela mushumo. Khe zwo itea mulovha ndo ndo poster zwori mukana ha koni u imba u imba matshimba fhedzi ndi ngazwo ene kha phalaphala nyimbo dzawe dzi sa tambiwi in fact ha tambiwi fhethu na vhangani vhawe a vha mutambi ha hawe a vha mutambi ahuna muthu ano mutamba mara fhedzi ene u ḓi pfha munna. O ḓi pfha a na dzi balls nyana a zama u dzi takutshela a zama u ḓi defender a vhe nyana vhone a zama u ḓi defender o comment mulovha kha post yanga kha Facebook a tshi khou amba zwori khotsi anga u fana nga vho tamba boko nga sipeme tshanga ndi musi vha ṱwa vho shuma. Okay khou zwi pfha mara unfortunately boko a vho ngo ḽi tamba vho ita mushumo wavhuḓi khezwi ndi hone ndo bebiwa zwino ipfani hafha ndo kana yellow tsho thoma a ni koni u imba a na tshitaila ni work a ni koni a ni vhi na zama na u zama zwino ni khou dzula ni underground or upcoming artist artist u swika ni tshi fa ndi ni vhudze nṋe zwino zwa muzika zwi litsheni na nṋe ndo nyaga zwiṅwe zwithu zwine ni nga zwi ita nga vhutshilo haṋu ngori zwa muzika a ni koni ni nga si ye fhethu ni ḓo fhelela hanefha ngo phefumela vhathu vhararu fhedzi ndi ni vhudze nṋe a ni koni tshithu e funa nyimbo dzaṋu thi dzi ḓivhi luṅwe lune nda nga ri ndi lume nda lu pfa ndi luḽa lu pfi shavha mbevha tshimanga tsha luvha ndi matshimba zwithu hezwiḽa ndi mini matshimba aḽa ndi matshimba zwithu hezwiḽa a ni koni u imba murathu ndi ni vhudze ta vhona tshinepe itshi soko aṱama mulomo sa mmbya sa mmbya tsadzi na dzina a si ḽaṋu heḽi yellow nda nga dzhena kha google zwino nda ri yellow rapper hu khou bva u yellow vhanzhisa inwi no bva ni nga si bve ni tswa nga maanḓa no tswa na dzina ni koni u kona na mafhungo aya zwori ni tshiya fhethu ni badelisa vhathu zwinepe ni badelisa vhathu tshelede u dzhia tshinepe na inwi ni matshimba ya zwezwo arali muthu no badela tshelede u dzhia tshinepe na inwi murathu ndi vhudze ahuna muthihi even na bofu na si vhela badela tshelede u dzhia tshinepe ni nnyi ni ni nnyi ni kana ini ni a ḓipfa badi no kona sa koni a ni pfi ni shona shona ni a nengisa ndi ni vhudze ni a nengisa a ni ḓivhi tshithu a na tshine ḓivha tshone a ḓivha zwori ni ḓivha mini vhutshiloni haṋu ini a ni ḓivhi ndo ni bidza ngo tshinya repa afha ngo repa matshimba ngo repa matshimba khotsi munene e futhi u dzhia zwinepe na vha na vha celebrity zwi amba zwori no duma mutha a ni ngo duma tshithu a ni ngo duma ndo ni vhudza na musi ni a ni ngo duma ni imba matshimba ni imba bullshit ya nyimba matshimba murathu e futhi badala nga ṱangana ndi khou ni kanda ṱhoho ni dalela muthu ani kone u lwa bizi hafha ni khou sokou fhufha fhufha nga fandami ndi ḓivha mini ndo fhedza khera yaṋu zwino matshimba aṋu.